Ngolukké Lígang sok légapé égém 2 quintal pokkai ko latung, 2 quintal 35 kg gamna latung odokké. Hello Mising Tani Agom YouTube channel dokké ngo Digesh Pegu Basin ayang ngo sélíkdung, silo dung Dírbí Kébang Ali A:yé Lígang, Gulung Patori Dírbí Kébang Ali A:yé Lígang lo dung. Odokké ngolu supak potoka uttolon ikabong, ngolukké potoka uttolon itobong, odokké supak ngolu mépang kumgaram ngolu supak okai dung. Odokké su ngolu mépang kumgaram ngolu saki ko jolaiye, agodok ngoluk popé ngolukké aji silopé Ali A:yé Lígang 36tom kidubong, odok légapé buluk jitu ibo gíbon kídídok légapé ngolu idé mépang kumgasém ngolu silo okai kap gídung, buluk légapé ngolu royampopé pupojar pola okolai duragom pupojar pol dudopé émna ngolu idé okai mépang kumasu buluk légapé ngolu saki ko jolaiye. Odokké katil gítok. Légama. Ngolukké silok Lígang sok দ্বিতীয় কাৰ্যসূচী মধ্যে ngolu su mépang kumga sopé ngolu Dolongara sok migang Torun Morang dém goglígla matung. Bím silok sé দ্বিতীয় কাৰ্যসূচী যিটো চলিব, mépang kumga sém bím ai kangkanpé ager sém gerboyépé émna bím lupang kolodung. Odokké odok légalok bím gíbonam légalok ngoluk শিক্ষক Lokhi Morang dém mépak bím সহায় সহযোগ kiboyépé émna ngo lupang kolodung. বাউণ্ডাৰীটো ইয়াতে দিবি হপায়। অনন্ত মিলি। Mépang kumgasém ngolu okai do, kito saki ko jolai do, kapila kang ngolukké saki ém jolai do? চাকিৰেম জ্বলাইনাম অৰ্থটো এইটোৱে, ngoluk পৰম্পৰাগত বিশ্বাস, জনবিশ্বাস এটা আছে যে চাকিৰেম জ্বলাইমílo ngoluk মনটো মানে তুচ্ছ হয় বা ngolu aipé médak. Sakiyém jolaimapé jodi agerko, uyi agerko, idopé uying ebo mane, ai, tato ayém jetia ngolu pujidung, ngolum ibo gíboné tani kídí sipakkang silo, ngolu bulum mépalangkula jetia ngolu sé mépang kumgasém ngolu létung, আৰু buluk স্মৃতি তৰ্পণৰ কাৰণে ngolu এই ব্যৱস্থা কৰিছোঁ সমাজে, যাতে royampé buluk gernam ager idém ngolu ai kangkanpé gerra bipé lagidak, bulum mélotko kalangkula buluk turpídém. Bulum mélotdém ngolu jate sémmípé buluk ashirbad bilamílo édém সমাজৰ ngolu দায়িত্ব dung émna masudak. গতিকে buluk যিখিনি পূজা আছে, odok কাৰণে চাকি sém জ্বলাই যে royampopé যাতে এই চাকি dorkamíngémpé ngolu সমাজ sépé kangkano উজ্জ্বল মনোভাৱেৰে appíng gíyanggelam আন্তৰিকতাৰে ngolu কাম কৰিম, iladopé ngolu এই চাকি sém jolaidanna bulum pujidung যাতে ngolu মনখিনি শুদ্ধ হয়। উদ্দেশ্যটো édém. Su idé Ali A:yé Lígang ko longé so ngolukké ísingém légodung. Odokké idé ísingém ngolu légodung. Ngolukké Lígangém okai mido, ki koi, Porang apin ko rado, Bor Ali ko rado ngolukké. Kintu ísing sém kapila kang ledun? Mangke sunam rekam kote. আজি সেই পবিত্ৰ ক্ষণত আজি ngom বৃক্ষৰোপণ অৰ্থাৎ ísingko lenamor যি দায়িত্ব দিলে উদযাপন কমিটি, তাৰ কাৰণে তেখেতসকললৈ মই আন্তৰিক জ্ঞাপন কৰিছোঁ। কাৰণ এটা কথাটো হ'ল কি, আজি গছ, ísingém ngolu ledung, ísingé যদি জীয়াই নাথাকে, ísing mamílo ngolu পৃথিৱীখনত মানুহ জীয়াই নাথাকে। সেইকাৰণে ngolu বিশেষকৈ ísingdo অকল হেৰি বুলি নহয়, ngoluk মানে কি জীয়াই থাকিবলৈ হ'লে ngolu ísingdém লাগিব, কাৰণ যিহেতু উশাহ নিশাহ ল'বৰ কাৰণে ngolu ísingém ngolu lepa lagi. আৰু কথাটো হ'ল কি, আজি আপোনালোকে নিশ্চয় দেখিছে, শুনিছে যাদৱ পায়েঙৰ কথাটো। আজি যাদৱ পায়েং bí আজি ísingém legelam এজন বিখ্যাত হৈ গৈছে, ভাৰত ৰত্ন তেওঁ পাইছে। Ngolu ইয়াৰ জৰিয়তে ngolu যুৱচামক ngolu আহ্বান জনাইছোঁ, অকল ব্যৱসায় ভিত্তিতো ngolu কিছুমান গছ ৰোপণ কৰিব পৰা যায়। আজি যিটো ngolu কয় অলপ আগতে কৈ গৈছে যে ngolu sé Ali A:yé Lígang sé যেনেকৈ turiyar adu, Thik তেনেধৰণৰ ngoluk sépak jodi ngolu turiyar lélamílo, thik তেনেধৰণৰ ngoluk এটা সামঞ্জস্য ৰাখিব পৰা যায়। এই সম্পৰ্কত ngolu খুব গুৰুত্ব দিব লাগে ngolu sé ísing lenam sém. আৰু গতিকে ngolu ísing sém ngo ইয়াৰ জৰিয়তে sílokké পবিত্ৰ ক্ষণতে ngo যুৱ samko ngo jonaisu, appíng ngo ludung je ísingko lépé lagidak, ngolu ব্যৱসায় ভিত্তিতো কৰিব পাৰি, মানে ngolu ukumko monalayé, ঠিক তেনেধৰণৰ ngolu ব্যৱসায় ভিত্তিতো ngolu খুব জীৱিকা অৱলম্বন কৰিব পাৰি। Ngolu এইকাৰণে ngolu Ngolukké supak পৰম্পৰাগত ngoluk jihetu ngoluk agoddokké okodém use doji ngolu édém pila ngolu silo léngkan kap gídung idé, idé okkai komdo. Idém dumakung lekkém tato ya bul tídagai ngolu, sim siro tíné kakumang, lekkém tídagai. Odokké ngolukké agoddokké tolo Adi tokké toglen dorokké ngoluk ajiném bal dodagai, odokké ajin bal donam édé. Odokké bixex ngolum okodém lagi adak jing édém léngkan biyé. Ngolum porapongém lagi adak, ngoluk Mising homaj lo jikunu ager atung irkole ngolum porapongém lagidak. Ngolu Lígang longé so ngolukké idémpé ukum okkailo, ngoluk aíké dírbísok ukumém mogelam ngolu supak idémpé ngolu poromporagoto niti ngoluk kídé porangé, tuliyé, okko okkom lagi jadi, odok kídé ngoluk agot tani, bottan tani simílo ngolukké marbang é. O, idé marbang, marbang. O, marbang, sorry, marbang émna. Odokké ngolukké agoddok, ngolukké bati kamarak do, ngoluk okkai kamarak do, gilas silas kamarak do, ngolukké ígém pagel tírungai ngoluk Mising taniyém. Odokké idé ngolukké Mising, idé okkaiyém. Ngolukké gatsum packing na latung idé batiyém tínan émna. Odokké idé namsi okkai. Mírsí kíngnan otung udah tungkang. Idé ngolukké mírsí kíngnan otung. Idé ngolukké mírsí kíngnan otung sung, jeniba prai ngolu idém use ma okkaiyém ki koi yogírém parak émna yogír kokki, kintu yogír kokki dém jang idok kokki iduk gel donam dé. Iduk kokki iduk gel donam dé ngolukké okkai dak, karon ngolukké bemar ketiyao kiyoti nohoi, idé bulu bemar ai okkai mang. Odokké ngoluk kídé saloni. Odokké japi, ngoluk okkai lok japi. Odokké ngoluk pérap tayalok ngolukké ki, supak kiné okkai andung ki koi kilíngém ngolukké ledak, odokké édé kilíngé, odokké lekeké ngoluk okkai lok yogné kírí idé, idé dumpak, idé? Dendo, dendo. Idé dendum, idé dumpak. Idé dumpak. O, idé dumpak, odokké idé? Ngoluk Mising sanskritibur herai goise, édémpil ngolu mane ki notun pa aga mangge kulam ngolu okkai do. Mising লোকবাদ্য। Ngoluk kídé doyingsém okkai apin lagil bipalang ngolukké purang kokki ngolu idé apinsém biyé. Ei doyingsém biyé ngolukké apiné le, apiném imang kali ngoluk kídé, idé purang kírí sokké okkaiyé. Idé purang kírí sokki ngolukké biyépé. Odokké ngolu édémpila purangém bojarung kora atung apiném ngolu apin niyom dém imang. Odokké purang kokki dé ngolu biyéné. Purangém na, odokké idémpé, aka-ako ingdém émpé ngolukké kundung. Édé alu, odokké plus okkaiyém bidung ngolukké ajiném ekepé mix gelam ngolu packaging ilung. Tato. Idé apongém je idé gila okkai so térung, otu sokki térung. O, kapé lupom nama? Idé ngolukké, mane ঐতিহ্য পৰম্পৰা। ngolukké আদিৰ পৰা আহোঁতে ngoluk মিচিং ট্ৰাইবেলসকলে, এতিয়াও ট্ৰাইবেলবিলাকে সেইদৰে খায়। Idém mane বাঁহৰ চুঙা বুলি কৈছে বাৰু, ngoluk Misingpé otung। গতিকে tínan otung। দেই, tínan otung kokki ngolu আপঙে হওক, পানীয়ে হওক, আছেই হওক, এইটো মোৰ tínan। সেইটো আমাৰ মানে পৰম্পৰা আৰু ইয়াত কোনো মানে ভেজাল নাই। নাই, নাই। Ngoluk idé একেবাৰে মানে ngoluk common বস্তু ngolu পাহাৰে pékéné ngolu dudak do idé ngolu ব্যৱহাৰ কৰিছিলোঁ, lendo ado দেই। Ngolu প্লাষ্টিকৰ বদলি ngolu সেইটো কৰিছিলোঁ। Ngoluk ৰাইজেও ngoluk plastic ém ব্যৱহাৰ নকৰি sémpé kailai. দেই। Ngolu sémpé kailai. Side effect কম yépé, পাৰ্শ্বক্ৰিয়া কম yépé। কম yépé। আৰু আপং সহ ngolu মিচিঙৰ পৰম্পৰা প্ৰায় অসমত এইটো ব্যৱহাৰ কৰা হয়। পনীয়া এটা দ্ৰব্য। Ngolu মুঠতে ব্যৱহাৰ কৰি পেলাই। এইটো প্ৰকৃতিৰ বস্তু। আই। Kídé member yame méjé méjé appíngé tídung. Odokké okai dorko otul apong tíngkímang aji ngolu. Édémpé otul apong tíyé. Ora posam tíngkang ké. Apong dé. Sung amongél tídé. Sémpin sung amongél tímílo tani lokké bemar abangai. Sungulu technology jug émna. Bojar lok rénam attar lokki tídé ngolukké atí atí bemar adung. Édémpila ngolu silo sé lekeké sunga kokki tínam, uya kokki monam sunga lo ngolu tídai. Lekek tato bulu, édémpila ngolu silo sé Ali A:yé Lígang sokké jate ngoluk taniyé sémpé.